tentang soalan yang ketiga tadi, mimpi melihat Allah. Begini kita bila kita nak menjawab soalan ini, kita naklah tahu asas zat Allah. Pandangan ulama ahli sunnah wal jamaah, ulama ahli sunnah wal jamaah telah mengijmakkan bahawa zat Allah tidak boleh dilihat ketika di dunia ini. Ketika hidup manusia di dunia ini tidak boleh dilihat dengan mata kepala dan dengan mata hati. Penegasan ini ada dibuat oleh Imam Syaiuti dalam kitabnya Ta'yidul Haqiqatil Aliyah wa Tasdidut Tariqatil As-Sadaliyah. Beliau menegaskan zat Allah tidak boleh dilihat oleh mata kepala manusia dan oleh pandangan hati, kedua-duanya sekali. Sekalipun orang itu disampaikan oleh Allah kepada iman musyahadah. Iman musyahadah itu bukanlah pandangan hati melihat zat Allah, bukan, tetapi merasa. Sebab itulah Rasulullah hanya menyebut al-ihsan an ta'budallaha ka'annaka tarahu. Apa makna ka'annaka? Karena tak dapat melihat dengan mata kepala, dengan mata hati, hanya merasa wujudnya zat Allah Subhanahu wa taala. Seperti pengalaman anak Nabi Musa alaihissalam, dia hanya merasa kewujudan zat Allah saja. Dia tak dapat melihat, mata hati pun tidak dapat melihat, mata kepala pun tak dapat melihat. Ini asas, asas akidah ni mesti kita faham. Apa dia? Zat Allah telah diijmakkan oleh semua ulama ahli sunnah wal jamaah, tidak boleh dilihat oleh mata kepala dan tidak boleh dilihat oleh pandangan hati. Iman musyahadah itu hanyalah merasakan wujudnya Allah, wujudnya zat Allah Subhanahu wa taala. Kemudian kita cuba hubungkan Rasulullah ketika di Isra' Mi'rajkan, dikatakan oleh setengah ulama dapat melihat zat Allah, dan ramai juga ulama yang berpandangan demikian. Ini didasarkan kepada ayat Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Dalam suratul Najm, Bismillahirrahmanirrahim. Laqad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha indaha jannatul ma'wa. Laqad ra'ahu nazlatan ukhra. Kalimah ganti nama tu. Hu situ setengah ulama kata Nabi Muhammad dapat melihat Allah dengan kedua mata kepala, dengan mata kepala. Tengah ulama kata hu itu Jibril dalam keadaan kejadiannya yang asal. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kita hendaklah faham ketika Nabi Muhammad di Isra' Mi'rajkan, tentunya kejadian Nabi Muhammad itu mengalami perubahan-perubahan yang Allah ubahkan. Sebab itulah Nabi kita tak perlu alat-alat, tak perlu kenderaan, pakaian yang tertentu. Nabi selamat pergi balik. Jadi tidak mustahil kalau semasa Nabi berada di Sidratul Muntaha itu nampak zat Allah dengan mata kepala. Karena ketika itu kejadian Nabi bukan seperti kita ni. Tentunya kejadian Nabi sekurang-kurangnya seperti Nabi berada di alam akhirat.
Melihat zat Allah dengan mata kepala di alam akhirat ini disebut dalam Quran. Dan ini disepakati oleh ahli sunnah wal jamaah. Bismillahirrahmanirrahim. Wujuhun yawma idzin nadhira ila rabbika nadhira. Wajah-wajah orang yang hampir kepada Allah, Nabi-Nabi dan Rasul di alam akhirat itu berseri-seri karena mereka melihat zat Allah dengan mata kepala. Jadi ini tidak jadi masalah. Nabi ketika di Isra Mi'raj nampak zat Allah itu karena kejadian Nabi pada masa itu seperti manusia di alam akhirat. Kalau di alam dunia seperti kita, itulah tidak boleh melihat. Jadi pada sini tuan-tuan kita boleh gunakan untuk menjawab soalan tadi, melihat zat Allah dalam mimpi. Saya pikir yang betulnya kalau ini pengalaman orang yang betul, dia merasa seperti yang Nabi sebut, al-ihsan an ta'budallaha ka'annaka tarahu. Itu saja. Kalau melihat betul dengan mata hati tidak, dengan mata kepala pun tidak. Alasan-alasan yang dibuat oleh setengah ulama, kalaulah Allah itu boleh dilihat dengan mata hati, tentulah boleh dirupakan. Bila boleh dirupakan, itu bukanlah Allah Subhanahu wa ta'ala. Laisa, Allah berfirman, laisa kamihi syai'un. Zat Allah itu tidak ada sesuatu yang serupa dengannya. Sebab itu kita pun dilarang oleh Allah daripada membahaskan zat Allah, apatah lagi mengaku melihat zat Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yukhaddirukumullahu nafsah. Ramai orang sufi menafsirkan ayat ini Allah melarang manusia daripada membincangkan tentang zatnya, apatah lagi mendakwa dia melihat zat Allah dalam mimpi ke luar mimpi, tak boleh. Jadi kita boleh tafsirkan nampak Allah dalam mimpi itu hanya merasa saja, merasa wujudnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Seperti yang Nabi sebut, al-ihsan an ta'budallaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Itulah setinggi-tinggi kita menyedari wujudnya zat yang wajib wujud. Sama ada kita merasa seperti yang dirasa oleh Nabi Musa tadi, ataupun kita sebaliknya, yang lebih baik lagi kita terasa dipantau oleh Allah Subhanahu wa ta'ala sepanjang masa. Itu saja yang boleh saya jawab.